أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Añí ekzon ordinary Rohingya hísafe aijja hodin Rohingya kemor educationor situationor uore kessú hotá hoibálla sair. Toi iín bekkúlun añár personal perspective ottú hoidde, añí foila cúrur maze yián clear goittám saidde, hono party yato hono organizationor torfóttu añí nomaindegi gorídde no. Kiyólla ehón añárar kem óiye de Rohingya, Rohingya mani kem. Almost añárar de asé manúic 100% ehón añára affected ói giyói Bormar genocide or maze. Tóile añárare majority maincóre mariyóre kemot duñrai di félaiye. Tóile kemor situation, hás gorí education gom tákon mani koum híbar de asé mustakbelore ekkán bála acá gorí faron, koum híbar mustakbelor bálair acá gorí faron. Zodi educational situation gom no táke, tóile añárattu mumtu koumor general situation ó hóraf óibo hétolla. Tóile mot hotá kem mani Rohingya, Rohingya mani kem. Kiyólla kem óiye de ehón añárar majority kem óiye de ki ehón Rohingyar mainstream hétolla. Toi hás gorí kemor situation añí ziyánor uore highlight goittám sair, ziyánore highlight goittám sair, yián óiye de ki educationor situation. Toi yián de asé true direction or maze zai faron nan beci important. Zodi añárar educationor direction zodi sóiyi direction or maze no za de óile, héttor maze añárar mustakbel aró andár. Ehón añára fúrai giyói goi, añára gelde 70 bosór foijjonto, bolke 70 bosór no, 1984, 1784 or maze zettór maze Borma, Kingdom of Arakan fall ói giyói goi, Bormaye loi félaiye, héttor lóti Bormar átot táki giyói goi. Tóile añára héttor lóti Bormar bútore. Yar bade 1824 maze, 1824 or maze Ingraz ókkol aiccé. Héttor maze añára Bormar maze. 1948 maze Bormaye azadi faiye, héttor maze añára Bormar maze. Tóile añára yáloti Bormar loiyóre integrate óibolla saiyí, Bormar maze include óibolla saiyí. Lekin añárare Bormaye no gola, bolke baijjai mari engoriyóre añárare genocide goijjé de, e koumor 100% manúic affected óiye. Manúic zin yar age Amerika giyé goi, Rengun zaiyóre, PMA maze zaiyóre táker goi, manúic hín añárar age aró affected óiye. Hítara eçé tái no fari, héttor maze yar age giyé de. Tóile ze zagar maze añárattu Bormar maze include ói táibolla, Bormar bútore goli táibolla, Mog loiyóre fúañti mili táibolla, añára gelde 70 bosór, 60 bosór, 80 bosór, 90 bosór, 100 bosór, 150, 200 bosór foijjonto añára kucíc gorí aiccí. Kintu at the end añárare Bormaye yó fiça diye, añárare Moge yó fiça diye. Fiça di bade ekkuare 100% maincóre nelai di félaiye, rasta rasta gorí di félaiye. Tóile házar házar, házar házar maiyafuaindóre rape goijjé, zena goijjé, házar házar añárattu najaiz oulad ókkol tará uwa baiye, añárattu de asé házar házar maincóre ki gorí, kotol gorí félaiye, maincóre rasta rasta gorí félaiye, dorbodor gorí félaiye. Héndilla dorbodor goijjé de iín gorí bade yó añára iín sára dorbodor goijjé de kiyólla, añárare rasta rasta gorí félaiye de kiyólla, añára Bormar fúañti include óibolla saiyí. Tóile include óibar price ibá zodi endilla mongo de óile, añára aijó kiyólla Bormar gana gair. Añára aijó kemor maze Bormar syllabus forair, kemor maze Bormar language hoir, kemor maze Bormar national anthem, Kaba Mashi híba forir, kemor maze Bormar iskulor uniform forir. Añára aijó, añárattu Bormar loi inclusion, Bormar bútore goli táka, Bormar society-r fúañti mili táka, yián zodi endilla monga fori giyói de óile, ziyánolla bóli añárattu thousands of thousands of people haça háiye, mar háiye, mori giyé goi. Rastat ítara húde nize maijjé, ítarar zeolot mari félaiye, ore doriyat mari félaiye, yar bade ene kotol goijjé, extraordinary, extrajudicial killing goijjé, yar bade házar házar maiyafuaindóre ze rape goijjé, endilla udda video aijó circulate gore zano ni, 12 zon military adde Mogor fuainde rape gorí ore udda eri giyé goi de héndilla maiyafuaindóre añárare. Tóile endilla zodi añárattu hítarar fúañti táka endilla monga óiye de óile, tou foijjonto kiyólla añára tarar fúañti táibolla, tarar hotá hoibolla, tarar lebas findibolla, tarar syllabus ore anibolla añára aijó mori zari goi. Toi añí first of all, yián de asé honíkkare min gorí hoidde no hotá iín, hodin general hotá hoidde, añí uggwá Rohingya hísafe, añáttu yó hodin añár personal perspective ore zahér goríbar hók asé, hé hísafe hoidde, honíkkare min gorídde no, hono person ore, hono person e, hono institution e, yián de asé, onoralla, onorar personal min no goijjó, añí de asé general hodin hotá hoidde. Toi añára zodi Bormar loi ere include gorí táka, Bormar integrate ówa yián zodi etna endilla expensive ódde óile, mongo ódde óile, ziyólla añára 70 bosór fiça háiyi, fiça hái baade añárare toó de asé nelai di félaiye. Toi yiántu mottú de asé mor maar ekkán kissá monot uiththé. Añár góror maze uggwá uggwá bilai zommil goi. Toi bilai zommil ar bilai híbaye giya só fuñçaiye, añáttu bilai no fare. Hosra óibo buli añár maye hoódde goittá dhula bor, goittá dhular abbar salat bor, goittá dhular mu bandi, zaiyóre bazarot félai de goi, 1 gonta duror rasta. Yá baade 1 gonta duror rasta baade yían maze abbar zaiyóre giya ekkán asé, gáñtho ekkán asé. Zaiyóre félai diyé goi, félai di baade górot aiccí, mor maye fusár lodde tor bilai hoó, félai no dos, hoódde félai diyé bazarot di aiccóm, no, utuwa sawa. Aññí bilai ibáre félai di, félai di baade aññí górot aibar agottú bilai górot ai foóñicce goi. Yá añáráre bunda thiya bandiyóre bazi, bunda thiya bandiyóre kemot dura diye, óre dura diye, ódecot dura diye, ódecot dura diye. Añáráttu aijjó de gór forane mager. Aijjó de asé, gór to of course añárar gór ziyán asé, añárar gór asé. Lekin añáráttu aijjó Bormaye forane mager. Ze Bormaye añáráre bunda bandiyóre, goittá dula bandiyóre dura diye, añárar hítarar fúañti ódode aijjó ki gorá cúru diye, óre Borma, giyar maze aiyóre, kemor maze aiyóre Bormar syllabus híbare añárar school ókkolor maze loir. First of all, ehón añáráttu Bormar syllabus ibá kemor school ókkolor maze hámaha luwa forer ne no forer? Ze syllabus ore Bormar suraye, Bormar military government e hítarare impress goráibolla buli ore design goijjé. Ze syllabus e Burmese, Burman supremacy, Bama lumyuji wada hoódde, e lumyuji wada ibáre impress goráibolla, ibáre dhoóñr buzáibolla buli ore design goijjé Borma ókkole. Hé syllabus ibáre añára yá 70 bosór baade fiça hái, kemot aiyóre bunda bandiyóre añárar ore de asé ettarañcó ekkán zagar maze 1 million over, yá baade 800, 10 cán Korean decor maze Rohingya agagura siñçi siñçi félaiye, Arkanore háli gorí félaiye. Gelde fóru de ontú de asé giya, Butidongor maze oindora diye haillane fóru, yá baade Butidongottu maiyafuain hodún aizar goi de ére, bafor muúntu rape goijjé, báiyor muúntu rape goijjé. Hé zagar maze añáráttu aijjó Bormar fúañti tákiyum, Bormar hotá hoiyum, Bormar lappaso háiyum, Bormar kousu háiyum, Bormar cónzin findiyum, Bormar kitab foraiyum, school ókkolor maze, aijjó añáráttu sizinor, añáráttu azuiyan mori kán ózar goi. Añáráttu ítarar loi ere include ói táka, fúañti táka, endilla zodi monga fori giyé de óile, yar age endilla monga fori giyé de, toó foijjonto ekla añára monga price diyóre tarár loi ere include óibolla sair. Añárar tará no sar. Ehón foijjonto yá uggwá hédin na yá, giya banai diya, RNDF hoiyóre ekka hom maze añárar báiyain hodún giyé de yá RNDF. Hér foijjonto ar lagaito no, sorry, ANDF, Arakan National Defence Force hoiyóre, misal, añáttu yá ene uggwá báfane aiccí de hono tarare criticize gorí de no. Hér foijjonto ar lagaito no de. Bormar loi ere ehón include óito saádde óile, ehón añárar loi ere tarár loi zodi añára ki goitto saidde óile, milto saidde óile, añárar aijjó Rohingya, añárar aijjó ethnicity, añárar main hók, koumiyotor hók yián aijjó no dibo. Yá foijjonto no der de yá. Zeçé Bormare modot goitto giyé de yá, yá. Héçe foijjonto no der. Tóile añáráttu endilla monga óiye de óile, ciz yián aijjó kalla loir. Añáráttu hámaha Bormar syllabus ibáre ere kemor maze fora fore ne, kemor maze añáráttu signboard ókkol diyé de héçe, မင်းယို ထရန်ချွန် ဘာညာ ထရန်ချွန် လရန်ချွန် community ကျောင်း aijjó kalla añáráttu Burmese zuban híbare añára de ítara de no goser. 70 bosór mari, 70 bosór, 80 bosór, 90 bosór mari, bolke añáráre marer de 1784 lóti. Zeéñtte Bormar hókumot, Arkanor kingdom zeéñtte Bormar átot giyé goi, bura biyar átot maze, yá lóti marer de añáráre. Aijjó maijjé óiye, toó añára saiyí de ki no, añára tuáñrar fúañti tákiyum. Zeéñtte Bormar maze hókumot bodoille, hétuwa hókumotor maze Rohingyaye cooperate goijje, Rohingyaye vote diye, Rohingyaye de asé sáñt óibolla saiye, Rohingyaye include óibolla saiye, pawing goríbolla saiye, hétuwar maze añáráre fiça diye. Fiça di baade yó, ehóno añára zodi, añáráttu endilla monga ói baade yó, eçé kemor maze refugee zindigi gorí de eçé, héçe zodi añára Bormar syllabus ibá loi, añára hotá óiye de ki, Bormar zuban ek hotá, Bormar syllabus ek hotá. For example, añí yó Borma hotá zani, Borma hotá foriyó zani, lekiyó zani, Mog hotá zani, Mog hotá foriyó zani, lekiyó zani, hoiyó zani, ar añáráre Allah dile añárar bafe alhamdulillah, officially gorór maze de asé, in Bormese adde oinno zuban ókkol, hoggwá zuban, Bangla yó forail, Bormese forail, oinno zuban ó forail, yá bade school ot forail, madrasat forail, añí no zani de hétolla hono Bormesor ulda zaidde no. Syllabus ibár maze añí yó giyé, añí de asé ekka hom maze, Semu Tegodur maze, sorry, Semu College maze ekka hor, giya uthi, college or maze uthi, sorry. Toi añí héçe foijjonto giyé, baujudi eén hoiccé de añáráre tará no goser, añára endilla include óibolla sai, toó añáráre no goser. Aijjó añára fiça háir, aijjó añára de asé gana ítara ibá gaisé. Óre giyar maze, kemor maze báiyain, añáráttu giya nái de ne, hóror rong ar nái de ne. Bormar dolal háillongi, dolabazu, ibá aijja kella kemot kella ibá finda foredde, Kutuhalongor bazarot zaiyóre mone hoó de héndilla rong kiniyóre añára iskulolla dres silai no fari né. 70 bosór rong, añáráre rong híba di diyóre no fiça diyé de. Fonna foittó no de, iskulot zaito no de, ciziballa buliyóre universityr maze zaito no de. Tóile, so báiyain, añáre honíkka de asé, golot hísafe no loiyó. Añí no zani de hétolla hoóidde no, añí, sorry, aikká hor, samu, asuya nifiya kole maze añí de asé samu injina loire añí iskulot uthí. Añár 10 klas fori bade. Toi hétolla no zani de hétolla hoóidde no. Añí zani bade hoóidde, alhamdulillah. Toi yián de asé añí eggúa zuban zananore, añí de asé yián hoóidde ki, yián ekkán added value. Uggúa maincé ekkán zuban additional zanile, tuáñr mother language zano, tuñí areggúa zuban zano, yián added value. Areggúa zuban zano, added value. Ocubida nai, Bormar zuban foro. Lekin Bormar syllabus, ze syllabus ore añáráre, Bormar se surare de asé ki goríbolla, atti inji goríbolla añáráre híba diya báiye. Duniyar ze hono syllabus, ze hono syllabus, ze decor syllabus ók goi, hí tarar decore, tarar identity re, tarar hókumotore, ruling party re glorify goráibolla, híbar maze hodún ciz di raké. Ze hono uggúa maze syllabus or maze. For example, Saudi Arab zo, Bangladesh zo, India zo, ziba hítarar system, hítarar culture, hínore de asé, atti inji goríbolla, hínore de asé, ki hoóde, atti mano goríbolla. Yá yó, e syllabus zibare, saya surai uggúa banaiye. Yá bade Sushi government aiyóre, Burmese supremacist ókkole, lumiyuji wari ókkole banaiye de ze. Híba kella añárattú aijjó kemot fora forer. Ehón hotá óiye de ki, zuban fora foille foro, language foro, no objection. Lekin ze syllabus añáráre bazi holla haçi di félaiye, ze syllabus añáráre gulam banaiye 70 bosór, añára aijjó kella syllabus ibáre sári di no farir, aijjó kella Cónzingin sári di no farir, Kutufalangor bazar maze 70 dhoilla rong nai, rong aggúa diyóre añára iskulolla loi bazi. Yá bade añárar nation, ki hoóde, Bormar national anthem, Bormar national anthem añárattú híba kella aijjó giyan maze, kemor maze fora foredde. Bormar national anthem zibáre añára zindigi bór giya gorí foriyóre aiccí, ze national anthem maze. Bazi ekká gorí añára gairotor sóke saiccí zinore. Ze Bormar national anthem maze hoóde, taiya, taiya miyata lolle chinne matui, hoóde ze zaga maze justice adde freedom loiyóre milaiya. Dópiye, dómiye, hoçé justice in, hoçé dikko de bazi ól. 1000, 2000 kemor maze fuain zomoiyóre añára kabba mucci ba mafiye ba foridde, kabba mucci foridde. Hé tara taiya miyata mui hoçé dikko de. Zindi 70 bosór fira hé refugee bana diye bazi. Gura koumtiya 100 percent, 100 percent ore añára de asé affect goijje, genocide ibáye. Hé zaga maze aijjó añára Bormar gana gair. Hóde taiya miyata lolle chinne matui, taiya miyata mu hoçé yián lolle se azadi yián hoçé, justice yián hoçé. Hoçé di añára ere engori tarif goridde Bormar. Engori tarif goridde, dópiye, dómiye hoódde, zindigi bór hoódde añáráre ítara stateless e bade, Kuwin Bangali yián hoódde, ze tarare Bormaye Kuwin Bangali deikké, hono Bormar hono koume hítarar san no de de nai. Bolke PMA maze asé de hodún Musolman ókkole foijjonto, héttor maze añáráre blame goijje 2012 loti zette genocidal attacks ókkol ói ói aiyér, héttor loti añáráre hítara udan blame goijje, Bormar PMA r Musolman ókkol de hodún hodún. Hé zagar maze añára tarar ki hoóde házar házar fuain kemor maze giya óiyore, zoma óiyore, añárar báiyain ókkol, añárar gura gura báiyain ókkol, ó gura báiyain, iín de asé, onora óilde kemot asó, onora óilde Rohingya. Zin baáre onora leader hoór, hínottú dhoóñr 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 decór citizenship asé. 70s, 80s, 60s or maze Rohingya zine leaderi goijje hínor hono fuainoré yar e koume sine ne no sine. Ódode nuwa hodún activist, nuwa leader hodún uiththé dé. Ó ze leader ókkol 60s, 70s or maze leaderi goijje, hínor fuain sinnot no dibo ya. Hétolla ya yo, baár kula asé dé, thai finda, yar bade suit finda, briefcase finda, airport ottu airport ot zadde hín tuáñrar leader no, tuáñrar leader kemp ottu uçá foribo bazi. Kemp óiye dé añára Rohingya, Rohingya mani kemp, kemp mani Rohingya. That's all. Yar bare zin giye hín, héçe kemp ot ar honodin no zaibo goi. Tóile onorar direction, sóiyi direction or maze zon beci important. Ar noile añárattú zindigi bór foñsa foribo. Kiyólla? Ehón añára refugee de boni giyé goi, añárar muúntu tinnán option asé. Ekkán óiye dé ki repatriation, Bormar maze zai faron. Ar ekkán óiye dé ki resettlement, third country maze resettle ói faron. Ar ekkán óiye dé ki refugee life, zindigir, refugee zindigi goron. Toi, ehón repatriation, abbar wafes zon. Añáre muúntu 10 bosóror maze wafes zai faijjum de, yíanor hono honikka guarantee di faribo né? Aijja 10 bosóror maze añára Bormar maze wafes zai faijjum de, yíanor honikka guarantee di faribo né? No faribo. Yá bade aidde 10 bosóror maze 1000 family, 2000 family, yátoba 5000 family third country maze resettle óibar hono possibility asé né? Nai. Yá sóiya, etodin fán Bormar loiyóre añára repatriate goríbolla saiyí Bormar fúañti. Yá Borma hoçé giyé goi, yá abar Mog hodún aiccé, yá Moge baijjé dúñrar. Ehón añára eddur effect gorí no faittó Bormaye, Moge zodi añárare sáth no dito. Lekin añára hotó hoi saiyí, sister community hoi saiyí, peaceful coexistence, yíanolla hoi saiyí, tarfore mani hotó dhoilla sina kúli di saiyí. Lekin honikka añárare lati diye bade sina sai, honikka añárare ki no gore, accept no gore. Honikka añárare accept no gore. Tóile añárare accept no gore dóile, muúntu añárare accept goribo de yíanor ki guarantee? Aijjó foijjonto añárattú nizor koumiyot hoçé giyé goi bazi ól. Añárar zuban hoóidde ibá, añí tuáñrare zuban ibár maze, Rohingyar maze no buzar añí. Añárar zuban ibá hoçé giyé goi, añárar zuban ibáre añára promote kiyá no gorir? Añárar nationalism, အမျိုးသားရေး ဝါဒ, Rohingya အမျိုးသားရေး ဝါဒr bazi yá óile zonom do, yá óile zonom do. Añárare Bormat táite añárare Rohingya fonná foittó no de. Yá fottí zone Rohingya fonná foriyóre añára fottí zon authoring gorí faijjum. Kemor maze Allah dile hondilla talented fuain ókkol deha za. Hondilla talented. Kemor maze tai refugee zindigi, terfalor tole, ore giya thiañrar tole taire fuainde kitab lekir. Hé zagar maze tuáñra nizor koume zodi, nizor zubanore zodi añára promote goille, Bormis zuban, ore ekbar mujlis óile héçe Bormisot hotá hoór, ore picnicot gele héçe mujlis giya Bormisot hotá hoór, ore signboard dile héçe de asé Bormisor signboard dór. Yar nizor zubanore añára aijjó nizor zubanore glorify gorí, añárar koumiyot ibáre zinda gorí bazi, añárar koumiyotor maze añára zan di, Rohingya koumiyotor maze. Ar hono ki nai de, option nai de. 70 bosór, añára 80 bosór, 70 bosór nai de, ebe minimum man hoi sai de. Bolke 70 bosór no, 1784 loti. 1784 loti añárar fiça hái de. Bolke añára hoi de ki, no, añára eçe tákim, no, añára eçe tákim, no, añára eçe tákim, no, mare de. Lati eggúa mare, eçe tákim, lati eggúa mare. Óite óite 92 maze refugee óiye de, aijjó hín óite giyé ne 78 maze hodún refugee óil. Héntiyo bekkún no zagói. 78 or refugees maze 90, sorry, 92 maze refugee óiye de. Héntiyo honikka bekkún zaigói no fare. Aijjó kemor maze manúic ín gurer. Yá refugee óiye de ín muúntu ho bosór táa foribó. Aijjó añára eçe Bormar gana gair, añárattú Borma longi no findile de asé lenda táki fán lage, sonzi no findile añárattú de asé iskulot zar fán no lage, añárattú kos fán no háile, ki hoó de, hána háiye fán no lage, añárattú lapaso no háile hána háiye fán no lage. Bazi koumi gairot yián hoçé giyé goi. Ere kabba moci foridde añára thal thale házar házar fuain ore zoma. Ere kabba moci foridde, añára ki hoó? Dóufiye, dóumiye, hoó de no, tuáñra stateless, koume mangeli zo bazi. Goittá dholar maze bilaissó bori ore mela de, mela diye goi de, tuáñra bilaissó in gór dore fana bar gór dorir goi. Tó gór dorir goi. Ó bái, yián in kiyólla hoó de hoi faro ni? Uggúa fizarar maze, uggúa kura, sóngor maze kura uggúa bandíle, íbare zodi añctho 10 din bandíre, sóngor lo felaile yó kura íba ar no tágoi. Engori thap gori uggúa bari diya fore yá. Yián hoi diya fore de bari diya fore, no, tui azad ói asós, hoiyóre kura íbare hoi diya fore. Héndilla uar fizarattú, fizarar bútore uggúa faik tákile, faik íbare fizara kúli dile ar din íba no zagói. 2 mac bon rakí dile de etolla. Engori uggúa tabra diya fore, tabra dile yián hoi diya fore de, e za tui azad ói asós, hoiyóre ítara uggúa hoi diya fore. Yá, yá, añárattú de asé gulamir maze táite, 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 aijjó sóke dekí de Bormar syllabus íba. Aijjó sóke dekí de Bormar, ki hoó de, naingan uddeceng íba. Aijjó sóke dekí de ó kitab uin, ziyanor maze, hédin uggúa video maze, subhanallah. Añárar Bormar, añárar héçe mastor moloi sáfor uggúa afosor maze distance foida óiye. Kiyólla hoi faro ni, Bormar fonnar maze din nai. Yá bade modorosar maze yar age Borma fonna no fora. Hétolla mastor uggúa giyé, moloi uggúa giyé, ar maze connection nai. Honottu honottu añárar uggúa fuaye, eskulla fuaye, cúndor gori Kuran foille, en laite de, ó ma, eskulla fuaye de keén gori Kuran fori zane re, en la taajjub laito. Yá bade uggúa Kuranor maze, Bormisor maze hadis hoile, en laite de, ó bazi, ó ite Bormisor maze hadis hoi fare, taajjub laito. Kiyólla, añára de asé distance duri gori felai de, kiyólla Bormar ziba giya asé, syllabus asé, in óiye de ki secular syllabus. Secular mane dinor maze din nai, dinore alok gori lo felaiye. Tóile hín goijje de ene military ye goijje, Burmese supremacist ókkole goijje syllabus. Toi syllabus inore goijje de kiyólla, se suyare military re de attinji goribolla. Yá bade tuáñra, añára zetodin foijjonto Bormar tammai foijji, U Raje, for example, ziba de asé Azani Gons ókkolor bútore ekzon. U Rajer honodin Musolman de añára tammai hoiye ne batu funni de añára. Tammai no ho. Yá bade añára memar loi loi ebolla buli cúp en goijje de, añára Musolmanor juhud, Musolmanor de asé efforts ókkol hodin asé, tammai diye ne no de, luwai felaiye cizin. E zindigi bor ki fara de, cúeri gun zeri ro. Aijjó kemot aiyóre cúeri gun zeri ro forir bazi, aijjó kemot aiyóre añára giya forir, chance aita, tuiyo Allah mantiya, aijjó hín forir kemot aiyóre. Zindigi bor añárare hín hide goijje de, añárar history hide goijje. Arkan accíl, Arkanor maze Musolman accíl. King accíl, king makers accíl. Iín honó history r maze, honó syllabus or maze leká accíl né? Uggwá dua Pothobir maze, Pothobir miyebung or maze, Yuhinja hoi leká accíl de hín, foijjonto time to time bodoli ore kuare. Bekkúnore wiped out gorí diye. Aijjó añára syllabus íba aníyore, añára new generation aijjó, añára tal di diyore kabba mucci fora bái. Kabba mucci fora baade añára new generation, añárattú hísab no loibo né. Añára ze zindigi bór eçé camp or maze aní di ya koum hínore. Camp ot aní di baade eçé aníyore añára de asé kabba mucci fora bái eçé. Ze kabba mucci maze añára justice or hotá hoór, ze kabba mucci maze ki hoó de freedom or hotá hoór, ze kabba mucci maze lumu kething, kething, nyin cen zepu, hoó de gura koum cánti óibolla, hoçé cánti bazi ín hoçé. Ín hon cántir hotá hoiyé de kabba mucci maze, añárar gairot sára de asé, subhanallah. Sorry bái, añí natikka hotá doñr ói, mani golot óile, añí maf sai onorattí. Añára de asé, eçé giyam maze, kabba mucci fori de, héçe peace ín, hoçé peace ín. Kuñir mare fán maijjé de bazi, kuñir mare fán mari goittá dula bandi ore dur gori mela diyé de ore wa. Aijjó hoó de ki hoó de, dóup ce, dóup miye, taiya miya thallo le cine ma doye. Tarfore ki hoó, dóup fu fu, ame se mu cimma nu bei, piye dóun su go, atta belo dóup kha kuem le, atta belo jan diyore añára his toro save gori man hoó de. Ó bazi re. Añára zedún zan, ki hoó de, añára hoó de military maze añára serve goijjé no ni, añárar koume police or maze service goijjé, military goijjé, oinno department ot goijjé, last ot hoó de no, tuáñra kúb Bangali zogói. Añára save goijjé, ehón no gele hoó de yagin ga foredde no aijjó.